am ddechrau gyda chwestiwn, os nad pos. Os mae dad sy'n pia gwirionedd, beth sy'n gyda mam? Maddeiant yw'r ateb. Waldo Williams pia'r geiriau o bennill olaf y gerdd tangnefeddwyr. Mae gwirionedd gyda'n had. Mae maddeiant gyda mam. Gwyn ei byd yr oes a'i cliw dangnefeddwyr plant i ddiw. Ganed mam Waldo Anghara Jones yn Market Drayton swydd amwythig. Saesneg oedd ei haith gyntaf, iddi yn ddiweddarach ddod i siarad Cymraeg. Yn ei gywydd iddi, mae Waldo'n sôn am ffydd weithredol i fam, gwn sgarlad angharad, oedd hyd ei thraed o weithredoedd. Yn 1905, llaciodd Albert Schweitzer i afel ar gysur gyrfa lwyddiannus ym myd athroniaeth, cerddoriaeth a diwinyddiaeth, a chydio'n hytrach y meddygaeth fel y gallai weithio yn Affrica o dan nawdd Cymdeithas Genhadol Paris. Gan esbonio i benderfyniad, meddai fel hyn, "For years I've been giving myself in words." Daeth crefydd a'r dafod mewn siarad yn anigonol iddo. Rhaid oedd cael rhywbeth am genach. Crynhodd y cyfan i'r cymal syml gymleth, "My life is my argument." Wedi darllen y geiriau rheini, bu'n yn ystyried os oedd y mywyd i yn ddadl dros rhywbeth o werth. Mi wn yn iawn am drin geiriau, ond beth mae sylwedd gweithredoedd fy mywyd yn datgelu amdanaf ac am yr hyn sydd i mi'n gysygredig. Mae Iago yn ei lythyr bach pigog yn deud fel hyn, "Fe ddangosaf finnau i ti fy ffydd i trwy weithredoedd." Mae'r egwyddor hon mor amlwg a hoel ar bost i mi pan dwi'n ei chymhwyso i fywyd pobl eraill. Ond, fel bob amser, y gamp yw cymhwyso'r egwyddor i fy mywyd i. A chystal cydnabod, dwi'n cael hynny yn anoddach o dipyn. Heddiw, ar ddiwrnod rhyngwladol heddwch, da bysau ystyried am funud fach, mor bwysig yw'r ffydd weithredol honno a welodd Waldo yn ei fam. Da yw geiriau, ond addurn ffydd ydynt, nid ei sylwedd. Yr hyn sydd i ni'n allweddol bwysig yw nid gweithredoedd ffydd, ond ffydd weithredol. Gwyneth Lewis sy'n pia'r geiriau ola. Geiriau un cymell i weddi a gweddio. Mae'r frwydr dros degwch yn dechrau gyda fi. A dyw'r gwir ddim yn bod os na fedra i ei ddweud. Dydw i ddim yn iach tra fod eraill yn gaeth. Mae cyfiawnder yn ddrud ond gwnaf ei waith. Rwy'n gwrthod ofni casineb a thrais, chwynaf ei celwyddau fel draen a phlannu haelioni yn flodau cain. Os trof fy nghefn, pwy a fyn hawliau i eraill fel y rhai rwy'n i mwynhau. Dydw i ddim yn iach tra bod eraill yn gaeth. Mae cyfiawnder yn ddrud ond gwnaf ei waith. Arglwydd, par heddwch. Heddwch i'r byd yn lle ei frwydrau creulon. Heddwch y cymod. Amen.